Inilah jadinya saat kepala silinder dibiarkan kotor dan penuh kerak. Tumpukan oli, debu, dan karat membuat mesin kehilangan efisiensi dan tampak usang. Vapor blasting masuk membawa solusi, menyemprotkan campuran air dan media halus dengan tekanan tinggi. Kotoran terangkat, permukaan tetap aman. Lihat hasilnya, bersih mengilap, seperti baru tanpa harus diganti.